'S e Oidhche Shamhna a th' ann agus tha na bochdan gu lèir a-mach, agus tha sinn an seo aig na Ironworks ann an Inbhir Nis a' leantainn an còmhlan Niteworks. Thugainn a-steach 's gum faic sinn iad. Sin na balaich dìreach a' dol an àird. Uill, 's e seo Niteworks. Hello. Hello. Ciamar a tha sibh? Tha gu math. A-nis, luaigh na h-ainmean agaibh. Ruairidh Greumach. Aonghas Strachan. Ailean Dòmhnallach. Caiseal MacNeacail. Niteworks! Uill, tha fhios agam gum buannaich sibh an co-fharpais 's e Crapple leis an òran. Uill, tha fhios agam gum buannaich sibh an co-fharpais 's e Crapple leis an òran Nam Aonar san Fhonn. Ach dè bha an smuain air cùl sin? Uill, tha mi a' smaoineachadh gun robh sinn ag iarraidh a sgrìobhadh Gàidhlig ùr agus Gàidhlig dhan duine òg agus an dualchas agus an cultar a th' againn an-diugh agus tha mi fhìn a' dol a-mach air an oidhche agus Cha robh sinn dìreach ag iarraidh sgrìobhadh mu dheidhinn cuspair ùr, ach bha sinn airson a' dèanamh òran ann an stoidhle ùr. Nòs ùr. Sure. Nòs ùr. Yeah. Cha robh. Càit a bheil Ruairidh? Anns an taigh-bheag. San taigh-bheag? An taigh-bheag. Dè tha e a' dèanamh an sin? A' smaoineachadh air òran ùr. Òran ùr? Ruairidh, san taigh-bheag, a' smaoineachadh mu dheidhinn òran ùr. Òran ùr Gàidhlig airson na Gàidheil. Òran ùr Niteworks. Sin e, òran ùr Niteworks. Ò, na beanntan àrda is na cnoc ìseal. Dè th' againn ri dèanamh anns an seòmar seo ach a' bruidhinn mu dheidhinn Niteworks. Ah, sin e, sin an òran ùr aig Niteworks. Òran ùr Niteworks. Dè an òran, dè an t-ainm air an òran sin? Na Beanntan Àrda. Ciamar a bha an gig sin? An do chòrd e riut? Chòrd. Bha tòrr dhaoine ann. Bha, bha, bha cho tòrr. An robh e làn? Bha e làn. Loma-làn. Loma-làn. Loma-làn de nigheanan snog. Agus càit a bheil iad? Tha iad anns an rùm. Tha iad aig an doras. Uill, tha iad an seo. Thig a-steach. Tha iad air cùlaibh an camara an-dràsta. Bha mise a' smaointinn gun robh rudeigin rock and roll an seo. Ah, sin rudeigin rock and roll. Uill, càit a bheil na nigheanan agaibh? Dìreach air cùlaibh an camara. Chan fhaic sibh sin an-dràsta. Thanks very much.